hula-hula tak lapas haton. Tu hula-hula merpaung. Pasatamu nga sa namang boro. Asa uko kihami. Oke. Nomor aja nami. Di somma mo hula-hula nami, kita sanod dita. Di sama mo hula-hula eh. Cek sound. Sini, sini. Jadi maluadong dope kita kana marwatu bodo ramana bay soalnya sa kon ribu rita ate iya abe ay roso nakapala tulo ala nai torodo ita si matara aja so Pinasa matu hamura jani hula-hula nami si marmata. gabe jala horas jadi mau lihat tema di pungwata ibu nyarion jadi inalaho pasahaton titimaraku mahitan waeng uhaha ni parhutulta marga marpaung alaninon tamado hita jumolo madapoton nasida amang parkot sinami nang Roma hami si marmata madapoton aha ni parhutul nami marpaung inapasahaton songon sinamok na gudang itu nasida alani amang baema godang na hobar tusinon. Jadi boleh tema ihamu ahani parhutul nami marpau sodohami anggini anggidoli muna hima si marmata hahang doli lunga gudang isalohami sinamok di burutai naeng ma pasahaton nami sinamok na gudangi tuhamuna ahani parhutul nami marga marpau alani amang molotupe buru si marmataon anggoy julumu tetakdo buru namion nagabi buru marpau alani hahani parhutul nungay sok kami nuaeng suhut parburu dohot raja ni pamuron nami marga sirait inalaho pasahaton sinamok na gudangi tuhamu alani amang hahaduli ba tuksongonope nabuhi terbaik kami ba lasmarohani hahaduli parhutul nami majalo sidok boti mahami ihamu hahaduli ni parhutul nami boleh tema pasahat Piringi do langsung talom mo piringnya. piringi do pasahat Piringi macal hong piringnya. iya jadi nuang pe hahaduli ipasahat taima tuhamu partikian itikion pinasahat mato boleh tema Matutu molate mata dok tutu hatta perdeng basai ala delia do dehita aritik kenadeng dan ema nama jalo pamasu-masuon biar ini badok boruni ba sian bagas pasaktiani
Jadi suatu tu duli nungau jalo titi marakuk napa ngotom mo dehita mulutung adong sugut ulau ni burut taon do semaruh hatta molo hamu di jolo kami madi pudi molo hami di jolo kamu madi pudi. Jadi sisa dapur meta. Jadi di bereniba do burniba. Adong do hatani alak batak madok hot pejawi tong doi merbulang-bulang. Sia dia bebere mangalak buru, datong doi buru ni tulang. Matutu. Jadi bulu di Jabunami dang buru si marmatong, buru merpaung do. Jadi di buru niba bulu untuk ngadong sugut na solok di roham manang na persilisir di rumah tanggam perjolo pasaat tu hami. Asa hami pa pasaat tu natorasmo. Alana biar namion sulu ajar don. Itu lang na. Ala atas orang yang menabur pasaat. Oh, lu tulang. Malah temen Tuhan. Abang Pargos sinami nagroma hami maniu kahani parhutul nami asangkia marhite ringgit situ suara nangi pasahat tami mamasumasu di bata maranak marboru boru namion nang hela nami alani Pargos sinami Roma hami songon namaniu raja ni imaha hani partubu namion bayi mamang godang si bunga jabui. Maulia tema nang dita sa luhut na abang parguar parkosi lunga sahat siu nami tua ni parhutul nami asai pasai hami ma tortor nami adong dohatan di situ tua na bato tinahu wal tio bainok kepanuhatan bae mamangon tang situ tio dalam padom watu asahatan.
Siap-siap ma ibagian ma jo iso dua kursi, dua pasak kursi dah. Iso dua pasak kursi. Mola langsung na IPS jo hana na saya baga iboton non. Na watar-watar rai. Ida agak dau agak holangi ba notik. Jadi Abang Baru, Gabe tulang. lunga tuk sude akka pengiduan nami ipasahat tamu raja di pamuron nami. Gabe. Alani Abang Baru, habis ya raja di hula-hula muna marpanukun dua tuhamu. Gabe. Alani Abang Baru, ahama si pengiduanmu, siak kami raja di hula-hulamu. Sidok boti mahami Abang Baru. Mauliata madihamu raja ni hula-hula nami. Pangiduan nami, tuhamu raja nami. Bahasa tung tangyakok kamu hami, pasu-pasu hamu hami. Marhite-hite ulus na hapal, do ulus na gajangi si torok rabui. Asang giat, ema anak ngamion nagabehelamu lumobi nang de parumahan nami. Asa tuk tibu tutu nasida mengabing-abing yanakon. Tunga pala sudedo ni pangiduan nami raja nami hami pasu-pasumu marhite-hite ulus nagajangi do ulus na hapale tersongonima raja nami. Gabi ma jala hora sang Baru. Anggo habis ya hula-hula muna nunga rade habi inalaho pasahatot songa pangiduan muna. Sidok boti mahami Abang Baru. Gabe Hita. nami perjolo mara pasamo. Iya. Tusomma Jadi dihita beparan dio putar raja daya baton terlubomi matua pidur akan tertulis guarda ina pasaton lulusan non asa unang be dau-dau sianon. Ate. habis ini pengantin siap-siap di sini. Jadi baik Iya. pilih tamu ayo dia dong. Sama hita, baru ada pe hutul hita, pasal ulus nama. Awas, eta. Jadi, Eta. lagi sok kalahi. Lo rajoi. Sok tu halabi. Tulangan sok di sini apa ko. Bako rajoa. Wala wae. Jadi songon nata hatai ditikina di Bengkok kita asa bersiap-siap ma akan nang itu dulu mangulosi asa maju na sida tujolong aka ketua-ketua sektor mate ketua sektor Batu Haji, ketua sektor Bengkong, ketua sektor Tanjung Piayo, ketua sektor Batu Ampar Bengkong. Saya dulu mengurus ke depan saya. Lo nih sono.
Jadi pinasaha mah tuamu ulah-ulah nami. Jumulo mah tu hasutog bolon. Ulos pasamot. Mauliate madi tuan, mauliate madi hita talutna, lumbo biji di hamuha ang dinami nadong di Batamon. Lai, do tamu ito ison conjong dohami son hula-hulamu, son napasahaton ulos pasamot. Ali adorang sa pasatami ulos pasamot olay dohonok kudo sa otik hata tulay. Kaya si patuturuan ni Tuhan, suriyak kasakap ni tahita na sa lilingon lay do to boto nga tercapai nga sahat ipa amat tadi bata tuhita ay mau lo binereng do lain na sa lilingon adong do say mas sambragam niya ka hide alay dang adong boy mau lo Tuhan ido totong na madongan hita dang adong na boy mga badi akka tahin niya ka si perjahat jadi son lay kami songon napa hula-hula mo na jong son napa sato pasamot sayang giyak masongon garni uloson diamu lay do tamu ito saya mas samo dinauli na dinggam mo mulai siya jolonon di antara hita tarlumobi me di lai kudo botokku so anima sa ni atas siya kami hula-hula mo mau lihat Jadi boleh ate ma le kami ma nuai pangidudun imay parumemon ko pangitubo na kinomma boleh ate ma le las maroham belga maroham inaong saut parumemon nagabi parumemo anggo hubereng dohol som dung ila potoko au songoni nama alai nuai ngapala dibaga sa sadarion inganan namar sanga namar tua si gom-gom na sa sinon las marohani lek kudo ibotokku ate asa dong kata ni si tua nama dok martata mabaringi marurak jabi-jabi horas mamang boru doh akaya nakonad boru na salungna amat tadi batama nama masu-masu Maju. jadi tuk songonopi amang boru ulu ni ulos lalaw si pasahaton ni hula-hulam na mangulo si daging angko di batado na mangulo si tonti ala di amang boru las maroham las manang rohani tontim inamanjalo ulos pasamoton ang giat masongon na ang giat kunakin masamo na ulion masaw na ringkan itonga-tonga di keluarga muna asa sahat solo sahat tu pargayen tigaras sahat ulos pasamot sahat mamugabi sahat mahoras Maju. tong parkosin nami na ipasaha ulos pasamot mahami muraja ni amang boru nami si batua ni boru nami bae mamang godang lahobartu si lihat taturuani